Фильм режиссера Наримана Алиева «Домой» примет участие в конкурсной программе Каннского фестиваля «Особый взгляд». В прошлом году в этом конкурсе участвовал фильм «Донбасс» Сергея Лозницы. Тогда фильм получил приз за режиссуру. Конкурировать придется еще как минимум с 15 картинами, тем более, что фильм «Домой» – это полнометражный дебют Наримана Алиева. И у нас в студии, собственно, виновник этого события сам Нариман Алиев и кинокритик Андрей Алферов. Здравствуйте. Добрый день. Фильм «Домой» – это история возвращения. Да? Это история о том, как семья, отец с сыном везут, собственно, брата и сына погибшего домой в Крым. Чтобы долго не рассказывать, давайте посмотрим сюжет, который сняли наши журналисты в конце прошлого года на съемочной площадке. Репетиция. Оскар, записывай. Начали! Адмінмежа України з анексованим Кримом, контрольно-пропускний пункт Чонгар. Під Києвом, за 70 кілометрів від столиці, на закинутому аеродромі Долина звели КПВВ для зйомок. Это наша локация, которая имитирует КПП Чонгар. С этой стороны у нас, скажем, въезд в Крым, с той выезд с Крыма. И мы специально для последних наших сцен, они самые масштабные в этом фильме, самое больше людей задействовано. И вот мы его построили. Пункт пропуску Чонгар – одна з локацій зйомок повнометражного фільму режисера Нарімана Алієва «Додому». Стрічка про трагічні події у житті кримсько-татарської родини після анексії півострова. Батько із сином їдуть на материкову Україну забрати тіло ще одного сина, щоб поховати на батьківщині в окупованому Криму. Ця сюжетна лінія як інструмент для розкриття складних стосунків різних поколінь і їх конфлікту у розумінні, що є батьківщина. Поколение крымских татар, которое родилось в депортации на чужбине, у них более чуткое и острое ощущение Родины, понимание, что оно такое, потому что они боролись за то, чтобы туда вернуться. Молодое поколение, которое уже выросло в 21 веке, более глобально смотрит на мир и себя в этом мире. Но мы стараемся раскрыть обе позиции. Как бы там ни было, семья, дом, родина – это основополагающее крымско-татарского народа, и на чем, в принципе, базируется, скажем, наше единство. Ідея стрічки – колегії друга Нарімана, азербайджанського режисера Навруза Хікметова. Від ідеї до реалізації 2 роки праці над сценарієм із українським сценаристом Марисією Нікітюк та колегами з Італії, Сербії та Чехії. Змінювались деталі, вимальовувались характери героїв, яскравішали діалоги кримсько-татарською. В пошуку місць зйомок тричі проїхали з материка до адмінмежі з Кримом, шляхом, який тепер долають герої стрічки. Стоило уделить много внимания подготовке диалогов на крымско-татарском языке, поиску актеров крымско-татарского происхождения. Не то, что сложно было найти актеров, сложно было выбрать підходящого претендента. В одній з головних ролей, який саме, поки таємниця, глядач побачить Ахтема Сітаблаєва. Той зізнається, попередньо мав з'явитися в кадрі лише наприкінці стрічки. Та прочитав сценарій і сам напросився на кастинг до головного складу. Лише з 3-ї спроби знайшли вдалий образ. Простих сцен в этом фильме нет. Это первый фильм, в котором у меня было 15 дублей. Да, но я понимал, чего хочет добиться режиссер. Он чрезвычайный перфекционист. У нас были репетиции, что чрезвычайно редко сейчас в кино вообще, как правило, по причине нехватки времени. Зйомки фільму планують завершити до кінця року, і вже навесні його презентуватимуть на одному з відомих міжнародних кінофестивалів. Якому саме – ще секрет. Роман Спірідонов, Вікторія Бойко, Олександр Фінько, Заман, АТР.